Perkenalkan, nama saya Syarifah Numarwah dan Saya Rima Fatimah. kami di sini dari SMA Negeri 3 Cilacap. Di sini kami akan menjelaskan bagaimana cara pembuatan Grace, es krim pereda batuk dan pilek. Yang pertama, menyiapkan bahan-bahannya. Di sini bahan-bahannya itu ada ekstrak umbi rumput teki, yang kemudian ada ekstrak daun tapak keliman, kemudian ada pengembang, kemudian ada madu, Di sini ada susu kental manis dan juga coklat bubuk, tepung maizena, dan juga air dingin. tahap selanjutnya yaitu memasukkan bahan-bahannya. Bahan pertama yang dimasukkan adalah susu kental manis. Yang kedua ada madu. Dan yang ketiga ada pengembang. Setelah ketiga bahan tersebut tercampur, langkah selanjutnya yaitu dimixer. Campurkan bahan tersebut selama kurang lebih 15 menit hingga tercampur rata. Setelah selesai, lalu campurkan tepung maizena. Dan kemudian campurkan coklat bubuk. Kemudian aduk dengan mixer kembali. Mixer adonan tersebut hingga mengembang. Kemudian campurkan air. Langkah selanjutnya yaitu memasukkan 2 sendok teh ekstrak umbi rumput teki. Dan 1 sendok teh ekstrak daun tapak keliman. Kemudian campurkan semua bahannya hingga mengembang. Setelah adonan mengembang, kemudian masukkan ke dalam wadah.
Setelah dimasukkan ke dalam cup, kemudian kita tutup. Selanjutnya, es krim siap dimasukkan ke dalam freezer selama 24 jam. Kami, delegasi dari SMA Negeri 3 Cilacap, siap mengikuti Festival Inovasi Kewirausahaan Siswa Indonesia 2018.